Inggih, lurus, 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 medal, Ratu. Inggih. Inggih, inggih, inggih. Saduaning Palungguh Ratu pinaka Sang Werda Wakya rahinané mangkin. Durus, durus, durus margiang minakadi swadarman Palungguh Ratu. Inggih, inggih, inggih. Inggih, mriki, Ratu, mriki. Saduaning, saduaning sampun. Inggih, inggih, sami sampun wénten puniki minakadi tamiu-tamiuné sampun rauh makasami. Wénten wong tamiu dateng ning. Inggih, patut, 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 patut. Durus, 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 sané mangkin, sané mangkin sampun wénten puniki minakadi kelap-kelap pamarginé puniki. Patut, patut, ampun wénten niki. Lah, enak pada merangkul. Inggih, inggih, durus, inggih, durus, durus. Durus, durus, nampekang sang maraga tamiu, nampekang mriki, nampekang mriki sang maraga tamiu. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Om Swastiastu, sira sané rauh mangkin niki. Inggih, durus, durus, durus. Inggih, masesolahan dumun. Durusang sesolahan dumun. Oh, daging sesolahan. Ini Betara utusan dari Betara Rija, nih. Ya, Ratu. Pada énggal, pada girang, tamiu. Nyaksian karya mangkin. Ya, Ratu. Aduh. Énggal, énggal. Langsir lawannya. Wéh, lanang-lanang gendut-gendut, wéh. Déwa Ratu. Aduh, aduh, lanang-lanang bermusik. Oh, ini uli luar negeri sih. Oh, api wasan tuh. Petinju ini. Inggih, inggih, durus, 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 durus. Durus, durus, Ratu. Inggih. Inggih, titiang. Nah, udah jero, jero sang maraga tamiu, sami puniki mabusana putih. Nah, saking dija puniki jerone maka sami puniki ngrauhin raris di tepengan wénten yadnya kadi mangkin. Nah, titiang mangkin, mangkin dumun titiang mangkin. Pesan tuh, pesan tuh. Jero, jero sang maraga tamiu, saking dija puniki jerone ngrauhin mriki. Déwa, déwa sang brahmana Sidagari. Inggih. Idinane kita mula. Ulun iki carakanira Betara Iswara saking Purwa. Hah? Singgih Ratu, Ratu Palungguh Dalem Sidakarya, Palungguh Ratu, titiang puniki saking Gunung Kailasa, titiang pangrauh titiang saking Purwa, titiang wantah makadutan Ida Betara Iswara. Durus, durus, Palungguh Ratu. Iswara. Apa ana kanggo katanta mangkene? Déwa, déwa sang maraga tamiu sareng sami, apa bebaktan i déwane? Yén saja i déwa makadutan Ida Betara Iswara, apa aba i déwa makasami déwa? Nira mangrenga wreta Betara ring pura Ulun Siwi, ngaturaken déwa yadnya. Bener. Desanira ring Purwa Desa Mulun, Inonde Betara Iswara angaturaken pala bungkah, pala gantung, pala wija muang pala mamak. Bungkah, pala gantung. Sarenganing anggawe Betara. Makta sarwa saka. Iwaknyane sarwa sukale. Inggih Ratu, Ratu Palungguh Dalem Sidakarya. Inggih, titiang puniki makta sahananing pala bungkah pala gantung puniki. Titiang wantah makta mulih-mulih sarwaning selaka. Iwaknyane wantah sarwa suku kalih kadi asapunika puniki bebaktan titiang Ratu. Inggih, durus, durus, ngranjing, ngranjing. Déwa, déwa, sang busana petak. Yén kéto tuah bebaktan I Déwané, saja I Déwa tuah utusan Ida Betara Iswara, durus-durus I Déwa ngranjing, Déwa. Durus, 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 ngranjing. Inggih, durus. Inggih, durus, durus, durus. Mamargi, mamargi, alon-alon. Inggih, alon-alon, sang maraga tamiu. Duh, utusan Ida Betara Iswara. Kejang sarwa énggal. Durus, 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 durus. Nampek, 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 jero. Nampek, nampek. Inggih, durus, durus, durus. Inggih, durus, pamargi alon-alon jero, jero sang maraga tamiu. Oh, Déwa Ratu, sakadi geni puniki tamiuné sami puniki mamarak sarwa abang puniki, Ratu. Yén kéné berahé pragina makejang né, Beli. Oh, ya, pragina. Wih, Déwa Ratu, ada né kumisné putih. Oh. Ada né sing bisa mategenan di aspal, pait tegenan, baik, Déwa Ratu. Durus, durus, nampek jero sang maraga tamiu. Inggih, inggih, nampek, nampek malih gedé. Inganika wong maraga tamiu mabusana pang prasama. Uduh, uduh jero, jero sang maraga tamiu, maka sami jeroné mabusana barak jero. Ya, ya, teki Brahmana Dalem Sidakarya wiprayanyapa inganika? Saking di dateng. Nah, mangkin Ida Brahmana Sidakarya mataken ring jeroné sinareng sami, saking dija puniki jeroné? Wénten sané pacang nyawis. Déwa sang angamit karya. Ulun iki, ulun iki sang prasama carakanira Betara Brahma saking daksina désa. Singgih Ratu, Ratu Palungguh Dalem Sidakarya. Titiang puniki boya wénten tios wantah saking daksina désa. Titiang wantah makadutan Ida Betara Brahma, Ratu. Yan tuhu inganika pinaka duta Hyang Betara Brahma. Dateng mangkiné makanan kayang ulun siwi. Apa kang bebaktan mangkiné? Nah, Déwa, Déwa sang maraga tamiu sinareng sami, yén saja I Déwa mula utusan Ida makadutan Ida Betara Brahma, apa bebaktané Déwa, nah, tegerang-tegerang satuang kapining manira. Ulun Kinanda Betara angaturaken pala mula, sarwa pala makadi lata, gulma, janggama, pala bungkah, pala gantung, sarananing upakara. Sarwa pérak miwah nia suku empat. Ah, Ratu, Ratu Palungguh Dalem Sidakarya, titiang puniki makta sarwa pala bungkah, pala gantung, Ratu. Inggih, patut. Muli-mulin titiang sarwa pérak, Ratu. Tur maning iwak né to, iwak netes. Wantah sarwaning suku pat, oh, Ratu Palungguh Dalem. Kinten Palungguh. Yan tuhu samangkana bener kita pinaka duta Hyang Brahma. Inggih. Mangke ya iki Brahmana Dalem Sidakarya. Nah, yén kéto tuah satuané Déwa nayak makejang, saja I Déwa utusan Ida Betara Betara Brahma. Mangkadiang punapa? Mangke katon yadnya inganika prasama. Nah, uduh Déwa, Déwa sinareng sami sang busana barak. Yén kéto saja apa adané, satuané Déwané, kénkén katon yadnyan manirané ané jani. Punapi, punapi yadnya mangkin? Uduh Déwa, karyané mangkin becik pisan. Wibuh gemah ripah loh jinawi. Singgih Ratu, Ratu Palungguh Dalem Sidakarya. Yén ing kadi sapunika inggihan petaken Palungguh Ratu, wiakti yadnyané puniki kalintang kemuh. Wiakti wibuh pisan gemah ripah loh jinawi puniki Ratu. Yén tuhu samangkana. Wah, enak lumarsa kita marikanang kayangan. Ulun Siwi kaya mati. Nah, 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 yén kéto Déwa ajak makejang, lautang Déwa. Lautang, lautang. Di utamané mandala, lautang Déwa adéng-adéng, Déwa. Ah, lumaris, lumaris, lumaris. Ah, alon-alon, alon-alon, mamargi. Kangyang genah, kangyang genah. Wih, Déwa Ratu. Moga dasa suas sulabda karya sida purna punika. Ah, tut. Wih, pangrauhné. Wih, uli di pascima negara. Wih, wih, ni pergina asliné. Asliné. Wih, kancut. Wah. Kancutné geles. Wih. Awas, nyak, kancutné. Nyak, kancutné. Wih. Nggih, turun, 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 turun. Nggih, nggih. Enak, merangkul, merangkul, kita. Ah, mriki, mriki. Hoi. Manguning. Ah, lemuh. Kita wong tamiu dateng mangkiné mawasta sarwa jenar inganika para sami. Uduh Déwa, Déwa Sang Maraga Tamiu, sami Déwa sarwaning mabusana kuning, Déwa ajak makejang. Saking inganika panegaranta. Nah, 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 nah. Uli dija I Déwa, panegaran I Déwa, nah dija I Déwa ngrauhin jani jani. Ora kena kloning sira, rauh dalem sida kami. Nah, orahang, orahang, nah, sawis, sawis, sawis. Déwa Sang Brahmana Sidakarya Sang Amit Karya. Wah, niki dalang, niki dalang, dalang. Niki sadaya caraka. Nira Sang Hyang Mahadéwa saking Pascima Désa, sira Betara Umutasi ngulun iki angaturaken sarananing upakara. Makadi pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala rambat, muah sarwa sari. Apan Betara wus ruha kita, bipraya aturaken yadnya rijeng Betara. Moga wastu sida karyanta amangguh sidaning don. Sarwa mas. Singgih Ratu, Ratu Palungguh Dalem Sidakarya. Titiang puniki wantah saking Pascima Désa, Ratu. Titiang makadutaning Ida Betara Mahadéwa. Sumangdéna prasida Palungguh Ratu sahuninga. Titiang puniki muah makta sarwaning upapilih upakara. Maka miwah mulih-mulih sarwa mas makasami. Tur maning iwaknyané boya wénten tios. Wantah sarwa sané mamargi maring tangkah kadi asapunika, Ratu. Yén tuhu samangkana mabener inganika prasama, duta ikanang Hyang Mahadéwa. Nah, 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 yén kéto Déwa, Déwa sarwa mabusana jenar, saja Déwa tuah utusan Ida Betara Mahadéwa. Mangké kang kadiang punapa katon yadnyan ulun? Nah, ada patakon menirané bin besik jani Déwa, men kéngkén katon, kéngkén kantenang I Déwa, yadnyané ané jani. Wiakti wibuh gemah ripah loh jinawi becik pisan. Inggih Ratu, Ratu Palungguh Dalem, yadnyané yukti-yukti punika gemah ripah loh jinawi, asing tinandur sarwa pupuh, asing tinancep sarwa nadi, kadi asapunika kaluihan yadnyané, Ratu. Yén tuhu samangkana katon nénten. Nah, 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 yén kéto saja tinggal cingakin I Déwa ajak makejang. Loh Inak Mangkil Warisa, inganika prasama jumujug marikanang kahyangan ulun siwi. Ah, nah, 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 kéto lautang-lautang I Déwa. Kema jani I Déwa kautamaning mandala makejang bebaktan nyenento bakta, bakta Déwa. Déwa sang mabusana. Loh Inak lumaris, lumaris, lumaris inganika. Ah, durus, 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 adéng-adéng I Déwa. Kanggiang, kanggiang genah, eh. Oh, nata swasta sidakarya labda purna labda. Oh, Déwa Ratu. Aduh. Déwa, pajalané tan panolih rasa tan paceda. Déwa Ratu beli. Mangkin kéto. Aduh, Déwa Ratu. Né mara saja seragam saja. Seragam. Durus, durus, Ratu. Inggih, inggih, durus, durus, durus. Sang Maraga Tamiu, inganika prasama mabusana ira. Uduh Déwa, Déwa Sang Maraga Tamiu, makasami Déwa mabusana sarwa ireng, nganteg sepatun I Déwané badeng, méh-méhan nganteg bajun I Déwa di tengah masih badeng. Saking pundi kanang panegaran ké? Ah, uli dija I Déwa? Pang sing tandruh Ida Anaké Lingsir. Ya, durus, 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 cawis, petakin Ida Anaké Lingsir. Déwa Sang Brahmana, ing ulun iki carakanira Betara Wisnu saking Utara Désa. Uduh Ratu, Ratu Sang Maraga Dalem Sidakarya Palungguh Ratu, sumangdé Ratu tatas uning, titiang puniki wantah saking Utara Désa, minakadi makadutan Ida Batara Wisnu Ratu. Yan tuhu samangkana inganika duta pinaka Hyang Batara Wisnu. Apa kang bebaktan dateng mangkin marikanang kahyangan ulun? Ah, Déwa, Déwa sareng sami sang mabusana ireng, I Déwa. Yén saja I Déwa utusan Ida Batara Wisnu, apa bebaktan I Déwané jani? Déwa Sang Brahmana, kinonika angaturaken pala bungkah, pala gantung, pala wija, miwah pala rambat, maka saraning upakara adan tarimaning Déwa. Maka sarwa wesi. Maka sarwa wesi. Iwak malih sarwa. Ah, inggih Ratu, Ratu Palungguh Dalem. Sumangdé Palungguh Ratu pawikan. Titiang puniki wantah makta sahananing sarana upakara. Titiang makta mulih-mulih wantah sarwa wesi. Tur manik iwaknyané boya wénten tios wantah sahananing watek minané Ratu. Yan tuhu samangkana bebaktan kaya mangkin. Tuhu inganika pinaka duta Hyang Batara Wisnu. Nah, Déwa, Déwa, Déwa ajak makejang sang bapa. Inganika marikanang kahyangan ulun siwi. Nah, yén kéto, yén nrima kanang aturan. Nah, yén kéto, yén kéto kema, kema I Déwa adéng-adéng nuju minakadi utama mandalané. Déwa, durus, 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 durus. Inggih, alon-alon, alon-alon, alon-alon mamargi. Wah, sidakarya sidapurna, pamtekarya sidapurna, sang orang utama. Monggo dados tuas. Wah, ada wén, Ri. Ada wén, Ri. Kita para tamiu, para sama merangkil, merangkil. Inggih, durus, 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 Mang. Beli, beli. Dini, dini, beli, pang, pang luung, pang luung, dini. Durus, durus Sang Maraga Tamiu alon-alon, alon-alon pang dén tragya, yakti Sang Maraga Tamiu. Jrijén lemu mancan. Tut, tolih, tolih jrijén itu. Jawa. Luir kanti widya dara. Déwa Ratu. Mon, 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 kéngkén, Tut? Kéngkén tambiné dadi dadua makaca. Tangkal makaca. Tangkalné besik makaca. Nggih, durus-durus, alon-alon, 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 mamargi. Ini Déwa Ratu. Makejang jegég-jegég, bagus-bagus. Wih, ané seduri sepanan lan mapayasan. Mon kéngkén? Hah? Sandalné sanglir. Uduh, Déwa Sang Maraga Tamiu mabusana pancawarna. Nah, Déwa, Déwa Sang Maraga Tamiu ajak makejang i Déwa. Ané saja i Déwa mabusana sarwa poléng, Déwa. Saking di kang panegaran kawarahna kelawaning sida dalem Sidakarya. Nah, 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 kéné Déwa, Déwa ajak makejang. I Déwa uli dija ni? Rauh lantas dini ring pura Ulun Suwi, ring parhyangan Ulun Suwi. Nah, tegerang-tegerang satuang Déwa, Déwa Sang Maraga Tamiu. Déwa Sang Wangi Brahmana Sidakarya. Ulun niki pinaka carakaning Sang Hyang Siwa saking madyaning désa. Uduh Ratu, Ratu Palungguh Dalem Sidakarya, sumangdéna Palungguh Ratu pawikan, titiang puniki wantah saking madyaning désa, maka dutan Ida Batara Siwa, Ratu, kadi asapunika atur tamiuné. Yan tuhu ingandika pinaka duta Hyang Hyang Siwa. Apa kang ikang pematang saya matiakan. Ratu Déwa, Déwa Sang Maraga Tamiu sarwa poléng ajak makejang. Yén saja i Déwa maka dutan Ida Batara Siwa, menapa apa bebaktan i Déwa nénané jani? Sangkaning ulun kinonde Betara, mamawa sarwa pala, makadi pala bungkah, pala gantung, pala wija, pala rambat, trena tara, lata sarwa maletik, pinaka sarananing anggawe upakara. Ah, Ratu, Ratu Palungguh Dalem. Titiang puniki sami makta sarana upakara, Ratu, sarwaning taru, sarwaning pala bungkah, pala gantung, sami puniki baktan titiang. Yan tuhu samangkana bebaktan te. Tan sing salinganika pinaka duta Sang Hyang Hyang. Nah, Déwa, Déwa Sang Maraga Tamiu, yén kéto tuah bebaktan i Déwané, sing ja pracéda manira, saja, saja i Déwa tuah muka maka dutan Ida Batara Siwa. Mangkin ulun ada tanya kalawan kita prasama. Nah, yadnyane ada. Ada di kanang yadnyane ulun. Ada petakon manirané bina besik kapining i Déwa, men kénkén kakantenang i Déwa yadnyan manirané ané jani. Betara, angastitiaken wastu kita, amangguh Sidakarya, labda karya, muang sikaning don. Ratu, Ratu Palungguh Dalem Sidakarya, yéning kadi asapunika pitakén Palungguh Ratu, yukti puniki karyané wibuh pisan sampun mamargi antar, gemah ripah loh jinawi, Ratu. Inganika prasama wong tamiu. Yan tuhu samangkana kita prasama lahinak lumarisa jumujug inganika parikanang. Ah, Déwa, Déwa Sang Maraga Tamiu, yén akéto tuah panyawis i Déwané, ané jani lautang i Déwa nuju utamaning mandala, Déwa, Déwa Sang Maraga Tamiu. Nggih, terus, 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 mamargi, mamargi. Nggih. Dot onya tamiu, oi. Pada égar saya tamiuné, Beli. Wah. Nggih. Wali caraka makarwa ngani. Inggih, titiang, titiang sareng kalih. Paparian punapa ané kang tamiu dateng mangkene kaya mangkin. Ah, puniki sampun sami telas puniki tamiu. Sampun, sampun sami. Saduaning sami sampun tamiuné mamargi puniki ngranjing minakadi utamaning mandala. Ngiring mangkin Palungguh Ratu masandekan dumun irga ring gedong. Yan tuhu samangkana lahinak pada pungu ingat. Inggih, inggih, durus, durus, durus. Inggih, inggih, durus, durus, durus. Ulun sira Hyang Hyang Betara alika parikanang ulun sing. Inggih. Mangke niki pramana dalem Sidakarya sampun wus puput nyanggra minakadi tamu. Inggih, Pak.